¡Ándele! Eso es todo, mi Katy. Efectivamente, ya estoy, no con uno, como tú lo dijiste, ni con dos, con tres cantantes de trap urbano. Eso es todo. Y yo quiero que me ayuden a presentarlos ustedes mismos, muchachos, porque los nombres, pues soy de otra época, señora bonita. Ahí le va. Está con nosotros SG Ma, P.I.E. y también Joe Split. ¿Sí lo dije bien? Sí. ¿Los dije bien los tres? Gracias. Gracias, muchachos. Estudié como tres semanas ahí aprendiéndome sus nombres. Gracias por aceptar la invitación a los tres. Gracias por el invitado. Oigan, cuéntenme, ¿a quién se le ocurrió, siendo cantantes en lo individual, a quién se le ocurrió fusionar sus talentos? O sea, ¿ya se conocían? ¿Van en la misma escuela? ¿Cómo fue? Pues, nuestro compañero CG fue el que nos dijo que si queríamos hacer un tema llamado Solo Juegas, y pues yo creo que así salió. ¡Oh, wow! Y de uno, pues ya llevan más colaboraciones. Sí, cuéntenme, necesito identificar también la diferencia entre trap urbano y otras disciplinas, no sé, el reggaetón, el hip hop. ¿En qué se diferencia el trap urbano? El trap urbano generalmente se diferencia más por sus sonidos más atmosféricos, tanto virtuales, y que se funciona con más géneros. También son como letras más explícitas en cuanto a caca de... Ajá. Otras cosas. Ajá. Otras cosas. Ajá. Y también pues tiene como más efectos el autotune, reverb, delay, etcétera. Ok, si las personas escuchamos, no sé, en la radio, ponemos un disco, ¿podemos identificar por estos elementos cuando es trap urbano, cuando es reggaetón, por ejemplo? Pues yo creo que es del oído de cada uno, ya sea la persona que identifique, porque hay muchas personas que escuchan trap y piensan que es reggaetón, o personas que escuchan reggaetón y piensan que es trap, pero es cuestión de cómo uno distinga la música. Mira, pues me encanta. Y oye, ¿y entonces ustedes también producen, ustedes también escriben sus letras? ¿Cómo pues, le hacen? Él, no sé qué, él es productor, sí. Y sí. Yo sí que soy escritor nada más. Ah, bueno, sí. Pero pues suman esfuerzos, sí. Suman sí. Sus talentos. Sí, sí, sí. Mira, me encanta. Cuéntenme de qué se trata la primera canción que surgió de esta fusión. Pues Solo Juegas, pues fue una canción que yo hice con un camarada. Y entonces yo empiezo a ver que ellos empiezan a sacar la música porque estaban un poco... una pausa, vaya. Y entonces le mando un mensaje a Pie y le digo, oye, ¿sabes qué? Tengo esta rolita, vamos a meterle. Y en eso sale Just Bleed en su canción Overdose. Y ahí es cuando le digo, no, pues meta Bleed también. Y nos juntamos en el estudio y... y quedó bien chida, sí. Ya la queremos disfrutar, ya la queremos conocer. ¿Es la primera que van a cantar ahorita? ¿Solo Juegas? Sí, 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 de sí, hecho sí. Esa canción no ha salido. No ha salido, no ha salido. Es estreno no mundial en Giros Michoacán. ¡Wow! Estreno mundial en Giros Michoacán de Solo Juegas con ellos que se dedican al trap urbano. Ahí les va. Los voy a presentar uno por uno porque son artistas individuales. Está con nosotros SG Ma, P.I.E. y también Joe Splin aquí en Giros Michoacán. ¡Bienvenidos! Gracias. Gracias. Ok. Busca la manera, ella no te encuentra. Ya no eres la misma ni la intimidad te siento. ¿Qué te está pasando si te falla y lo lamento? Palabras se las lleva el viento. Busco la manera y yo no te encuentro. Ya no eres la misma ni la intimidad te siento. ¿Qué te está pasando si te falla y lo lamento? El amor y tus palabras se las lleva el viento. Y habla tu locura, baila, mira y dime que no hay cura. Nena, los dos volemos con altura. Hagamos que suba la temperatura. Te toque dar una escritura por WhatsApp. Y foto para no volverte a olvidar. Que te quede conmigo si tú sigues igual. Que me llamen para otra que tenemos más. Ahora todos nos empiezan a comprar. Que me paguen todos lados, me quieren comprar. Cada vez más fino, cada vez más cash. Cada vez más limpio, cada vez más cash. Busco la manera y yo no te encuentro. Ya no eres la misma ni la intimidad te siento. ¿Qué te está pasando si te falla y lo lamento? El amor y tus palabras se las lleva el viento. Busco la manera y yo no te encuentro. Ya no eres la misma ni la intimidad te siento. ¿Qué te
se desviste. Yeah, wow. Si tú estabas en el party, más fumando Mary Jane, y estaba solo en mi cuarto pensando en mandar bien. Te juro que estoy muy roto y tú estás rota de lo que yo te perdí. Desde chico fiel, pero ya no voy a llamar. Esto ya no importa nada. Otra vez lo conocí y ahora me quieren acariciar. Pero ya no voy a llamar. Pero ya no voy a llamar. Otra vez lo conocí y ahora me piden el celular. Baby, estoy matando recuerdos porque no te olvido. Me apunta a los Dracos, anillo en cadena, muñequito play. Catálogo malo que quieras de premio. Me llamaste para ver si ya lograste que me dañe tu locura, que no soy la indispensable. Porque la vida no me la mata con una pluchi. Vamos a 200 trapirados por la Gucci. Tápame los ojos y bésame like a cookies. Vamos conectados como Randy Cali Uchi. Mi core, mi alma, mami, los dejaste muertos. Me golpean los recuerdos justo en este momento. Otro día tomando me perdiste y ya lo siento. Respondo los mensajes, me perdiste y ya estoy muerto. Esto es un amor por un poco de dinero. Según no te da todo lo que yo te demuestro. Recuerdo que dijiste que yo no tenía talento. Está bien. Recuerdo me lo bebo en cigarros y botellas. Ya no quiero nada, solo pido que no vuelvas. Ya te he descubierto, con mi mente solo juegas. Tu vida está hecha solo de falsas promesas.